Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Penyaluran bantuan bagi warga nang menjalani isolasi mandiri lantaran terpapar COVID-19 jua dilakukan di Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur. Paket bantuan berupa sembako wan vitamin ini diserahkan Ketua DPRD Banjarmasin bersama Wakil Ketua DPRD Banjarmasin serta Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin di halaman kantor Kelurahan Sungai Lulut baisukan Senin 9 Agustus 2021. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Penyaluran bantuan bagi warga nang menjalani isolasi mandiri lantaran terpapar COVID-19 jua dilakukan di Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur. Paket bantuan berupa sembako wan vitamin ini diserahkan Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya bersama Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno serta Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah di halaman kantor Kelurahan Sungai Lulut baisukan Senin 9 Agustus 2021. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV berharap bantuan yang diberikan melalui pemerintah kota ini dapat membantu warga nang menjalani isoman di rumah masing-masing. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun meminta agar penyaluran bantuan paket sembako bagi warga terdampak COVID-19 dapat terus terlaksana supaya bisa meringankan beban hidup mereka selawas menjalani isolasi mandiri. Hari Wijaya meminta warga nang di sekitar lingkungan tempat tinggalnya terdapat warga nang melaksanakan isolasi mandiri untuk melapor atau menyampaikan ke kelurahan agar didata untuk mendapatkan bantuan. Kita berharap bantuan ini akan kita laksanakan lagi di kelurahan-kelurahan yang lain, dan berharap juga yang mana ada masyarakat terkena positif COVID ini, kita berharap melaporkan diri lah ke kelurahan agar bisa data kelurahan yang memang valid terhadap berapa orang yang terkena positif COVID di kelurahan-kelurahan di Kota Banjarmasin. Mudah-mudahan bantuan ini berguna bagi mereka, dan kita berharap COVID ini akan berakhir untuk segera. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah, SE, MI.Kom sangat mengapresiasi adanya bantuan paket sembako wan vitamin nang diberikan pemerintah kota. Politisi Partai Golkar ini pun berharap bantuan ini bisa membantu meningkatkan imunitas tubuh. Yang pertama, kami mengapresiasi langkah pemerintah Kota Banjarmasin untuk memberikan bantuan isolasi mandiri terhadap warga yang terkonfirmasi corona atau COVID-19. Kemudian kita berharap juga adanya kelanjutan untuk bantuan paket isolasi mandiri ini agar bisa, apa namanya, dan disesuaikan juga dengan kondisi pasien. Apabila memang masih mengalami terkonfirmasi positif, orang yang sudah menerima bantuan, alangkah baiknya nanti diberikan lagi, karena kan kita isolasi ini, apa, minimal ada yang 10 hari, mungkin ada yang lebih seperti itu. Kemudian juga untuk bantuan pangannya mungkin agak disesuaikan lah dengan apa, keperluan isolasi mandiri, yaitu terkait dengan pangan, kemudian juga obat-obatan, dan tentunya makanan-makanan yang mengandung gizi, kemudian juga untuk yang menambah, apa, daya tahan tubuh, vitamin, dan untuk, apa, penyembuhan terhadap, apa, penyakit corona tersebut. Sementara itu, Asisten Bidang Pemerintahan Setda Banjarmasin, Doli Sabana, menyatakan bantuan paket sembako wan vitamin ini jua dilaksanakan di beberapa titik kelurahan di lima kecamatan di Banjarmasin nang terdata miliki warga sedang melakukan isoman. Ini adalah bantuan secara simbolis yang diserahkan kepada masing-masing kepala keluarga yang menjalankan isolasi mandiri yang terpapar COVID-19. Jadi bantuannya berupa dari program PPKM Mikro yang sudah disediakan oleh pemerintah daerah. Nilainya itu tiap kecamatan itu sekitar 500 juta. Jadi nantinya selain untuk pengamanan, kemudian ada bantuan untuk membantu warga yang terpapar lah. Dan ini kan simbolis saja. Memang kalau kita hitung per person itu memang banyak kan, hampir ratusan kadang-kadang. Makanya ini per kepala keluarganya dibagikan itu untuk membantu meringankan lah minimal itu. Doli Sabana menambahkan, Bantuan akan terus disalurkan khususnya bagi warga nang menjalani isoman wan melaporkan diri ke kelurahan.